Üsküdar Üniversitesi televizyon ekranlarından merhabalar. Üsküdar'a gelirken programıyla sizlerle birlikteyiz. Mühendislik ve Doğa Bilimleri Fakültesi Dekanımız Profesör Doktor Sayın Tayfun Uzbay program konuğumuz. Hoş geldiniz Tayfun Hocam. Hoş bulduk Seyhan Hanım. Çok teşekkür ederiz katıldığınız için. Ben teşekkür ederim. Tercih dönemindeyiz. Şu sıralar öğrencilerin bilgi almak üzere internetten ve üniversitelerden yoğun olduğu bir dönem. Evet. Biz de üniversitemizde tüm akademik kadromuzla bu dönem boyunca haftanın 7 günü öğrencilere bilgiler vermeye çalışıyoruz. Bir taraftan da Üsküdar'a gelirken ekranlarından da öğrencilere bilgiler veriyoruz. Sorularını bize Facebook üzerinden de yöneltebiliyorlar. Böyle bir yoğun süreç içerisinde. Sizlerden de isterseniz öncelikle adaylara bir mesajınızla başlayalım ve bilgi alalım. Yani adaylara her sene aynı klasik mesajı biz veriyoruz. Tabii şu anda daha sonuçlar ilan edilmedi. Büyük bir heyecanla bekliyorlar. Sonuçları aldıkları zaman adaylar bir kafalarında bir şeyler vardır. Yani gönüllerinde bir şey vardır. Oraya gitmek istiyorlar. Ama alacakları sonuç ya onları istedikleri yere rahatlıkla götürecek ya da işte çeşitli hesapların içine girecekler. Bizim zamanımızda kolaydı. Biz 24 tane tercih yapıyorduk. Bu tercihleri en çok istediğimizden en az istediğimize göre yapıyorduk. Bir tanesine girebiliyorsak giriyorduk, giremiyorsak tekrar sınavı tekrarlıyorduk. Başka bir sınava giriyorduk. Açık kontenjanlarda yer olmazsa. Şimdi önce durumunu biliyor öğrenci. Aradaki en önemli fark bu. İşte kaç binlik dilimde olduğunu ve kendi hedefleri doğrultusunda nereye girebileceğine bakıyor. Tercih yaparken öncelikle gönüllerinin istediğini, yani çünkü bir insan yapmaktan mutlu olduğu veya yapmayı istediği bir alanda ya da bir işte başarılı oluyor. Evet. Ama yapmayı istemediği bir alan ne kadar ne bileyim albenisi yüksek, ne kadar dışarıdan görüntüsü iyi olsa da burada önemli bir şey çıkıyor ortaya. Çocuklarla ya da öğrencilerle anne ve babaların veya işte yakınlarının çatışması ortaya çıkabiliyor. Ailenin, annenin, babanın gönlünde yatan şey işte çocuğum iyi bir eğitim alsın. Evet, aslında iyi bir eğitim bana göre şu anda maalesef iyi bir eğitim ikinci planda. Ailelerin birinci önceliği işe yarar bir alanda mezuniyet alsınlar, bir diploma alsınlar ve bu diplomalarıyla bu çocukların işleri hazır olsun. Şimdi ailelerin yanılgıya düştüğü nokta şu: yıllardır Türkiye'de hep bu sıkıntı devam ediyor bana göre. Üniversite eğitimi iş ve işçi bulma kurumu gibi bir yer değil. Yani üniversite eğitimi eşittir bir iş. Evet, tabii ki üniversite eğitimi kaliteli bir iş, iyi bir gelir, iyi bir hayat standardı açısından çok çok önemli. Ama aslında üniversite eğitimi doğrudan, direkt olarak bir meslek edindirme ve bittiği anda işte filanca yerdeki boş bir yere çocuğu yerleştirme bir alanı değil. Ve Türkiye'nin evet üniversite sayısı çok arttı ama nüfus da çok arttı. Yani sınava giren aday sayısı da çok fazla ve herkesin gönlünde yatan yüksek bir maaş, iyi bir iş. Hani yüksek maaş olsun da biz netice itibariyle şeye de katlanırız, sevmediğimiz bölüme de katlanırız gibi düşünceler var ama oralarda kalıcı olmak da zor artık bu saatten sonra. Biraz uzun bir girizgah oldu belki ama ben öncelikle yapmaktan haz edecekleri, yapmaktan hoşlanacakları ve gerçekten yaparken keyif alacakları bir alanı ve meslek grubunu tercih etmelerinin önemli olduğunu söylüyorum. Aksi takdirde hayatları boyunca mutsuz olma ihtimalleri var. Hayatları boyunca bir arayış içinde olma ihtimalleri var. Evet. Tercih kısmı çok önemli. Önce ne istediğini çok iyi değerlendirmesi. Gönlünün götürdüğü yere gidecek aday. Yani ardından da sıralama için bizim rehber danışmanlarımız yardımcı olacaklar. Özellikle bu seneki değişmelerden sonra uzmanlar der ki lütfen kendi kendinize bir tercih yapmayın. Rehberlerden danışmanlık alarak bu şekilde tercihlerinizi yapın. Üsküdar Üniversitesi'nde de haftanın 7 günü devam ediyor bu çalışmalar. Şimdi fakülteyle ilgili konuya girecek olursak hocam, Mühendislik ve Doğa Bilimleri Fakültesi'nde adli bilimler var, bilgisayar mühendisliği var, biyomühendislik var, endüstri mühendisliği, kimya biyoloji mühendisliği, moleküler biyoloji ve genetik
yazılım mühendisliği var. Bir de önümüzdeki sene öğrenci almayı planlayan elektrik elektronik mühendisliği. Yani Evet. her geçen yıl daha büyüyen bir fakülteden bahsediyoruz. Evet. Neler söylemek istersiniz? Şimdi bizim Mühendislik ve Doğa Bilimleri Fakültesi ilginç bir kuruluş yapısına sahip aslında. Ben onun altını biraz çizmek istiyorum. Evet. Çeşitli fakülteler var, çeşitli üniversitelerde. Bu mühendislikle ilgili fakülteler değişik başlıklar altında organize olabiliyorlar. Mesela mühendislik fakültesi vardır bir takım üniversitelerde. Bazılarında mühendislik ve mimarlık fakültesi diye geçer. Bazılarında da işte bizim gibi mühendislik ve doğa bilimleri birlikte olabiliyor. İkisi bir arada olabiliyor. Yurt dışında birçok başka yerlerde, Türkiye'de var mı bilmiyorum ama Doğa Bilimleri Fakültesi ayrıca bir fakülte olarak da bulunabiliyor. Bizim fakültemiz mühendislikle, yani teknolojiyle biyolojiyi, Evet. yani doğayı birleştiren bir organizasyona sahip. Ve bu çerçevede biyoteknolojiyle ilgili bir yapısı var diyebilirim. Zaten bölümlerimize bakarsak, şimdi adli bilimleri biraz dışında bırakıyorum. Bu da onun içinde kabul edilebilir ama bu arada adli bilimlere de küçük bir parantez açayım. Konuşmamın başında ben dedim ki adli bilimler, konuşmamın başında dedim ki aileler Evet. hemen bir meslek sahibi olsun istiyorlar çocukları veya çocuklar da hemen bir meslek sahibi olalım istiyorlar. İşte adli bilimler öyle bir bölüm. Benim bildiğim kadarıyla Türkiye'deki 81 ilde adli bilimler alanına yönelik ciddi devlet kadroları oluşmuş durumda ve bu alanda ciddi bir uzman veya lisans seviyesine de iyi eğitilmiş personel açığı var ve adli bilimlerin çeşitli alanlarında buradan mezun olacak olan öğrencilerin bana göre ciddi bir iş problemi, bir istihdam problemi yaşamayacaklarını düşünüyorum. Evet. Öbür taraftan gene adli bilimler bitirdikten sonra da yüksek lisans programlarıyla ve ilerleyen dönemde doktora programlarıyla da akademik kariyer alanda da değişik bir yol çizmelerine yardımcı olacak öğrencilerin. Şimdi diğer bölümlere bakarsak bizde bilgisayar ve yazılım mühendisliği var mesela. Her ikisi iki ayrı disiplin olarak, iki ayrı mühendislik branşı olarak alınmış ve bunlar önemli alanlar. Bunların yanında biyomühendislik, endüstri mühendisliği, kimya biyoloji gibi bölümler ve moleküler biyoloji, genetik bölümüyle entegre olarak ilerliyor. Bir arada bulunuyor. Baktığınız zaman biyoteknolojiyi önceleyen bir yapısı var. Şimdi bir ikinci noktanın altını çizeyim ben burada. Öğrenci geldi mesela moleküler biyolojide, moleküler biyoloji ve genetikte, biyoloji ve genetik yani doğa bilimleri alanında gidiyor. Evet. Bizim öğrencilerimizin fakülte programı içinde bulunan bölümlerde çapraz olarak ÇAP dediğimiz ikinci bir lisans eğitimi alma şansları var. Belli bir düzeyde bir puanı tutturdukları takdirde ki iyi çalışan veya ortalama çalışan, vasat çalışan bir öğrencimiz bunu rahatlıkla yakalayabiliyor. Evet. Örneğin moleküler biyoloji genetikte okuyan bir öğrenci aynı zamanda yazılım mühendisliğinde mesela ÇAP yapabilir. O zaman yazılımla yani bilgisayarın önemli bir alanı olan, geleceğin önemli bir bilimi olan ki yapay zeka ile falan uğraşıyor. Bilgisayar mühendisliği ve yazılım mühendisliği şu anda son derecede revaçta konular. Evet. Bu alana giren bir öğrenci burada ikinci bir lisans eğitimi alabilir ÇAP yaparak. Ya da endüstri mühendisliğindeki biri biyomühendislikte. Gene tersi şekilde bilgisayar veya yazılım mühendisliğinde lisansını okuyan bir çocuk yine endüstri mühendisliğinde ÇAP yapabilir. Ne demek istiyorum? Biyoloji ile teknolojiyi veya teknolojinin çok önemli iki alanını bir arada bir eğitim sepetinin içine koyabilir. Ve hakkını vererek de giderse oldukça donanımlı bir öğrenci olarak mezun olma ihtimali var. Şimdi öğrencinin biyoteknoloji alanında donanımlı olması çok önemli. İşte o ilk konuşmanın başında dedik ya hep aileler ve çocuklar istiyorlar ki bitirir bitirmez iyi bir meslekleri olsun
ve geçim sıkıntısı çekmesinler ve çok da tatmin olsunlar. Hem maddi olarak hem manevi olarak tatmin olsunlar. Burada dünyanın nereye gittiğine bakmamız lazım. Dünya şu anda endüstri devrimini de tamamladı. Bir bilgi çağını yaşıyoruz. Artık bilgiyi üretmek, doğru bilgiyi üretmek çok önemli. Ve bu ürettiğimiz bilgiyi sadece üretmek yeterli olmuyor. Bilgi tek başına yetmiyor. Bu bilginin teknolojiye dönüşmesi gerekiyor ve teknoloji baş döndürücü bir şekilde ilerliyor. Teknolojinin de bir ayağı, işte mühendislik ayağı var. Evet. Fen bilimlerinin önemli alanları ki bunlar biyomühendislik, endüstri mühendisliği, işte elektrik, elektronik, kimya, yazılım ne derseniz bunlar var. Öbür tarafında da biyoloji, doğa bilimlerinin temeli olan biyoloji ve genetik alanı var. Evet. Her iki alan veya saydığım tüm bu alanlar işte geleceğin bilimini veya geleceğin mesleklerini aslında oluşturuyor. Evet, evet. Gelecekte artık tıp, diş, eczacılık, hukuk vesaire tamam bunlar gene belki meslek olarak temel meslekler. Gene olacak. Ama bunlar dışında ihtiyaçlar da var. Aslında baktığınız zaman bir hukuk alanının da hukuk fakültesi bizde yok ama oradan örnek vermek nedense aklıma geldi. Hukuk alanının da böyle salt Roma hukukuyla veya salt okuduğu hukuk bilgileriyle etkili olamayacak alanda. Ne bileyim bir dijital alan var artık. Bilginin çok hızlı yayılması var. Bir hukukçunun da kendini bir takım teknolojik bilgilerle donatmasına ihtiyaç var. Nöro hukuk gibi bir alan gelişiyor. Gene işletme alanında nöro pazarlama alanı ön plana çıkıyor. Artık insan davranışlarının pazarlamaya yansıması, finans alanlarına yansıması son derece önem kazanıyor. Dolayısıyla olağan bölümlerin yanında çağın gerekliliği olan teknolojik ihtiyaçlara göre yeni lisans eğitimleri, yeni yüksek lisans programları açılıyor. Aynen öyle. Hem bu bildiğimiz standart mesleklerin daha fazla bilgiye ve teknolojiye ihtiyacı var. Hem de biyolojiyi ve teknolojiyi iyi harmanlayabilmiş olan mezunlara alanda çok ihtiyaç olacak. Dolayısıyla ben bizim fakültenin böyle bir tarafı olduğunu söyleyebilirim. Böyle bir yapılanması olduğunu söyleyebilirim. Mesela bizde inşaat mühendisliği yoktur örneğin. Evet. Mimarlık fakültemiz de yok. Biz tamamen biyoteknolojiyi önceliyoruz ve geleceğe donanımlı mezunlar yetiştirmeyi hedefliyoruz ve amaçlıyoruz. Amacımız bu şekilde ve bölümlerimiz de ona göre dizayn edilmiş durumda zaten. Evet, şimdi bölümlerden söz edecek olursak moleküler biyoloji ve genetik bu arada akredite oldu. FEDEK akreditasyonu aldı. Yeri gelince bahsedebiliriz. Fakat Mühendislik ve Doğa Bilimleri Fakültesi öğrencisi olmak isteyen bir kişinin arada hangi bölümü tercih etmesi konusunda bir hala karar verememe durumu varsa, yani yazılım mı seçmeliyim, bilgisayar mı, işte kimya mı, endüstri mi gibi çok netleşemiyorsa bu bölümleri nasıl birbirinden ayırt edebiliriz onlar için? Şimdi öncelikle öğrencinin yüzdelik dilim içinde nerede olduğuna bakması lazım. Siz bu konuşmanın başında söylediniz. Artık bu karmaşık hesap işi. Yani ve bu hesapta inanılmaz derecede yani çok basit gibi gözüküyor ama çok komplike. Orada küçücük bir hata, yani bir satırı bir tanesini öbürünün üzerine yazma çok farklı şeyler ortaya çıkarabiliyor tercih sıralamasında. Evet. Öncelikle tercih danışmanlarına mutlaka danışmaları gerekiyor ama onu mu bunu mu noktasını, yani tercih danışmanı da sizin sorduğunuz soruyu soruyorsa çocuğa gene benim ilk baştaki söylediğim yere geleceğiz. Yani hangisini daha çok istiyor? Yani kendini hangi bölümün içinde hayal ediyor? Hangisi ona daha hoş gözüküyor? Belki iş alanlarını daha fazla düşünmesi gerekiyor. Şimdi iş alanlarını onu daha çok çocuklarla birlikte, yani öğrencilerle birlikte maalesef anne babaları da geliyorlar. Hani maalesef diyorum çünkü anne babalar tamam gelsinler başımızla beraber, biz onları çok seviyoruz. Buralarda konuk etmekten de mutlu oluyoruz ama çok müdahil oluyorlar. Çok müdahil oldukları zaman hem öğrencinin hem masada kendilerine tanıtımı yapan arkadaşın hem de tercih danışmanının bile bu velilerimiz kafasını karıştırabiliyorlar.
Çünkü onların öncelikli kaygısı, onlar çok somut düşünüyorlar. Yani evet. hangi alandan, atıyorum burada bakayım, elektrik, elektronik mi bitirse daha çabuk iş bulur. Yazılım mühendisliği bitirse daha çabuk iş bulur. Hı hı. Şimdi velev ki biz bir cevap verdik. A veya B bölümünü bitirdiğinde daha çabuk iş bulur. Bu ama sefer ikinci soru. Durum hayır efendim, ikinci soru geliyor. Bitmiyor ki. Hı hı. İkinci soru, onun mu maaşı daha iyidir, bunun mu maaşı daha iyidir? Hı. Ha şunun maaşı daha iyidir desek bitmiyor, soruların arkası kesilmiyor. Üçüncü soru geliyor bu sefer. Hangisinde daha kalıcı olur? Hangisinde daha çabuk ilerler? Yani böyle bir hayatın olmadığını bizim insanımızın da anlaması lazım artık. Evet. Herkes şunu arzu ediyor. Evet. Mezun olur olmaz çocuğum genel müdür konumunda olsun, altında çalışanlar olsun, üstünde çok fazla karışanı yüksek olmasın. Maaşla. Yüksek bir maaş alsın. Belki hani mümkünse altına makam otomobili falan verilsin. Çok çabuk terk tabii bu kadar abartılı değil ama oraya kadar gidiyor. Hı-hı. O yüzden de bence öncelikle öncelenmesi gereken şu. Bir, çocuğun bulunduğu nokta. Hı hı. Yani tamam, siz gönlünüzden çok güzel şeyler geçirirsiniz. Şimdi ben çocukken beyin sinir cerrahı olmak istiyordum. Olamadım şimdi. Olamadım diye de kıyamet kopmadı. Hı. Gene beyinle, sinirle ilişkili alanlarda devam ediyorum. Bir çocuğun merakı, arzusu, isteği varsa bir alanda, bir yerde bir şey olur zaten. Hı hı. Ama gerçekçi de olmak lazım. Şimdi hangi dilimin içindeyim ben bir? İçinde bulunduğum bu dilimin etrafında nerelere ulaşabiliyorum? Bu çerçeveyi düzgün bir şekilde çizdikten sonra, bu çerçeveyi çizdim ve benim şu anda erişebileceğim yerde belli alanlar var. Evet. Ondan sonra bu alanların içinde en çok hangisini isterim, benim gönlüm hangisini ister? Oraya girecek, hı hı. Orada kendini iyi yetiştirecek. Şöyle bir durum var. Bizim zamanımızda eskiden çok fazla basılı materyal bile bulamıyorduk. Biz sahaflar çarşısına dolaşıp o fotokopi kitapları almaya çalışıyorduk. Evet, ya da derslere giren iyi öğrencilerimizin, çok iyi not tutan arkadaşlarımızın ders notları fotokopi edilip çoğaltılıp dağıtılıyordu arkadaşlar arasında. Şimdi böyle bir dert yok. Öğrenci girdiği zaman internete, hı hı. çeşitli kütüphanelere ulaştığı zaman, hı hı. ders anlatan hocanın dersinden çok, yani aynı çerçevede ama çok farklı kişiler tarafından anlatılmış bir sürü derse ulaşabiliyor. Çok fazla kaynağa ulaşabiliyor. İstediği bir sürü ilave bilgiye, hocanın bile cevap veremeyeceği bilgilere ulaşabiliyor. Hı hı. Yeter ki öğrenci bu işin peşinde olsun ve kendini iyi yetiştirmek istesin. Bugünkü üniversiteler arasında, Türkiye özelinde konuşuyorum, bazı üniversiteler var tabii, bir 8-10 üniversite sayabilirim. Hı hı. Ama bunun dışında kalan üniversiteler arasında müfredat bakımından zaten hepsinde hemen hemen 3 aşağı 5 yukarı aynıdır. Derslerin işlenme biçimi, derslerin içerikleri, derslerin anlatılması vesaire, bilgiler hemen hemen aynıdır. Şimdi evet. öğrenci bunu ne kadarını alacak ve ne kadar üstüne ne koyacak? Hı hı. Ve burada üniversitenin kendisine ne kadar serbest imkan sunduğuna bakması lazım. Şimdi bir üniversitede ne kadar mesela bilimle ilgili öğrenci kulübü var, ne kadar başka branşlarla bu öğrenci irtibat kurabiliyor, ne kadar öğrencinin kendisini, kendi bilgi ve becerisini ortaya koymasına, kendisini ifade etmesine, kendisini yetiştirmesine ne kadar müsaade ediliyor. Burada da iki şeye bakacak. Bir, öğretim kadrosuna bakacak, evet. üniversitenin evet. veya fakültenin veya gideceği ilgili bölümde kim var? Kim var? Ona ki ben biliyorum, bizim Üsküdar Üniversitesi'nin web sayfası son derece şeffaftır bu konuda. Bütün hocaların hem Türkçe hem İngilizce CV'leri orada evet, vardır. Evet. Ve üstelik buradan de bu CV'ler öyle şurada doğdu, burada büyüdü, şunu yaptı şeklinde değildir. Detaylı, hı hı. bütün yayınlarını, bütün bilimsel çalışmalarını evet. içeren bilgiler vardır. Hı hı. Bir kadroya bakacak öğrenci. 2, mekana bakacak. Yani ne kadar bir alan ona sunuluyor ve bir de havayı koklayacak. Evet. Üniversitenin mekan içine girdiği zaman. Mekan demişken de laboratuvarlar özellikle evet. Konuşulması gerekir diye düşünüyorum hocam. Şimdi neredeyse tüm bölümlerin laboratuvarda uygulama imkanları var. Üsküdar Üniversitesi'nde de 50'yi aşkın laboratuvardan bahsediyoruz. Evet. Bu konuda neler söylemek istersiniz?
Şimdi Mühendislik ve Doğa Bilimleri Fakültesi teorik ve pratik eğitime dayanır. Laboratuvar eğitimi de var. Siz konuşmanızın bir yerinde söylediniz zaten 5 yıllık, 6 yıllık bir üniversiteyiz. Yani üniversiteleri insan yaşamına benzetebiliriz. İşte 6 yaşında bir çocuk gibidir netice itibariyle. Biz 40-50 yıllık, 60 yıllık geçmişi olan bir üniversite değiliz ama şimdi şeyi önemsiyorum ben. Moleküler biyoloji genetik bölümü ilk mezunlarını verdi ve verdiği ilk mezunları MBG'nin akredite öğrenciler oldu. Yani akredite bir bölümden mezun oldular. Şimdi bu kadar kısa süre içerisinde akreditasyon alabilmesi son derece önemli. Evet. Ki akreditasyon kurulları çok acımasız bir şekilde denetliyorlar, bakıyorlar. Burada özellikle Mühendislik ve Doğa Bilimleri fakültelerinin akreditasyonlarında öğrenciye sunulan laboratuvar alanları, öğrencinin laboratuvarda çalışma biçimi veya laboratuvardan yararlanma biçimi ön plana çıkıyor. Buralarda bizim önemli bir eksikliğimiz yoktu ki bize 2 yıl süreyle bir akreditasyon verildi. Tabii ufak tefek eksikliklerimiz var. O eksikliklerimizin de biz biliyoruz, notlarımızı aldık. Ve zaten eksiklik diye sunulan şeylerin büyük bir çoğunluğu da şu anda çözülmüş durumda, halledilmiş durumda. Evet. Bir şey daha var bizim yaptığımız. Şimdi mühendislik ve doğa bilimleri dedik, biyoteknoloji alanı dedik mesela. Biyoteknoloji dediğimiz zaman önemli konulardan bir tanesi aşı ve ilaç konularıdır mesela. Dünya çapında çok önemli konular. Şimdi ilaç geliştirme, ilaç Ar-Ge'si ve aşı Ar-Ge'si hem mühendisliği hem doğa bilimlerini yakından ilgilendirir. İşte mühendisliğin de biyomühendislik, endüstri mühendisliği, kimya biyoloji gibi hatta yazılım mühendisliği gibi alanlarını oldukça yakından ilgilendiriyor. Ve bu alanların birlikte çalışması mümkün. Hem öğrencinin bu alanlarda hem çap yaparak hem de laboratuvarlarına girerek burada bir şeyler yapma şansı var. Evet. Bir örnek şeyden verebilirim. Benim de müdürlüğünü yaptığım Nöropsikofarmakoloji Uygulama Araştırma Merkezi var. Burada deney hayvanlarımız da var. Şu ana kadar birçok öğrencimiz, burada bir sayı, kesin sayı veremeyeceğim ama zannediyorum 15'in 20'nin dahi üzerinde olabilir. Deney hayvanı sertifikası alıp, yani deney hayvanlarıyla çalışma sertifikası alıyor düzenlediğimiz bakanlık onaylı kurslardan. Evet. Ve bu öğrencilerimiz bitirme tezlerini baya böyle bir laboratuvara girerek ve deneysel çalışmalar yaparak ve hatta bunları uluslararası dergilerde de yayınlamak suretiyle önemli bilimsel çalışmalar yaparak mezun oluyorlar. Ve bunlardan 4 tanesi bitti, bir tanesi devam ediyor. 4 proje, öğrenci projesi TÜBİTAK tarafından desteklendi ki bu da şunu gösteriyor. Bir, öğrencilerimizi biz mümkün mertebe, tabii ki istekli, arzulu, yetenekli olan bir öğrencinin bir kere önü burada kesinlikle kesilmiyor. O giriyor ve kendini gösterme imkanına sahip. Laboratuvarda kendi projesini yapabiliyor. Bu projesi sıradan bir bitirme projesinin ötesine geçebiliyor. Daha da ötesinde bazı projeler TÜBİTAK gibi önemli bir kurum tarafından da destekleniyor ve bunlar uluslararası yayınlara dönüşüyorlar. Bunlar bizim işte öğrenciye büyük bir özellik verdiğimizi, öğrenciyi öncelediğimizi, öğrenciyi sınırsız bir şekilde rahat bıraktığımızı, kendi bilgisini, becerisini geliştirmesi noktasında gösteriyor. En önemli göstergelerden bir tanesi. Bir tanesi, evet. Siz NP-FUAM, yani nöropsikofarmakoloji... Ben bunu sırf NP-FUAM bağlamında söyledim. Başka laboratuvarlarımız, başka merkezlerimiz de var. Enzim laboratuvarımız, Promer var mesela aklıma gelen. Buna benzer daha birçok yer var. Yeni kurulan en ilginç yüksek lisans programlarımız var. Mesela yeni onaylanan bir biyoteknoloji yüksek lisansı var. Bu son derece önemli. Önemsiyorum ben bunları. Evet. Çünkü biyoteknoloji dediğiniz şey işte sizin bu Endüstri 4.0 falan diyorlar. Ekim ayında da önemli bir kongre yapılacak gene İstanbul'da bu konuda. Evet. Geçen kongreye aklıma gelmişken, geçen kongreye biz 60 öğrenciyle katıldık buradan. 60 öğrencimiz
Endüstri 4.0'ın geçen yılki kongresinde gitti, bu biyoteknolojideki son gelişmeleri, birçok önemli bilim adamının yerli ve yabancı konuşmalarını dinledi. Oradaki standları gezdi, önemli kazanımlar elde etti. Bu yıl daha fazla sayıda öğrencimizi oraya yollayacağız. Evet. Sadece bu kongrelere değil, biz başka kongrelere de teşvik ediyoruz. Yani öğrencilerimizi gönderiyoruz. Öğrencilerimiz bildiriler sunuyorlar. Evet. Bu kongrelerde. Tam Üsküdar Üniversitesi'nin bilimsel çalışmaları başlığıyla sormak istiyordum ki siz bunlardan örnekler verdiniz zaten. NP-FOAM hakkında kısaca konuştuk ve 50'yi aşkın laboratuvar var dedik. Bu laboratuvarları Mühendislik ve Doğa Bilimleri Fakültesi bölümleri kullandığı gibi diğer bölüm ve programlarda tabii ki bütün üniversiteye destek alıyor. Merkez yerleşkede var, çarşı yerleşkede var laboratuvarlarda. Peki. Özür dilerim, sorunuzu unutmayın. Tam burada ben bir şeyin altını çizerek burayı kapatayım. Şimdi devir multidisipliner çalışma devri. Yani demin meslekler konusunda konuştum. Artık A mesleğinin, B mesleğinin tek başına bir anlam ifade etmediğini, farklı donanımlarla kendini geliştirmesi gerektiğini söyledim. Bilim de bu şekilde artık. Yani siz bilimsel alanda artık Pasteur gibi bir laboratuvarda oturup ne bileyim bir mikroskopla bir şeye bakıp evet bir şeyler keşfedebilirsiniz ama o keşfettiğiniz şeyin üzerine bir teknoloji, biyoteknoloji geliştirmeniz gerekiyor. Sağlık bilimleri alanı için konuşursak. Burada da tek başına hekim, tek başına eczacı, tek başına biyolog bir anlam ifade etmiyor. Çok farklı alanlardan bir araya gelmek gerekiyor. Basit bir örnek vereyim. Biz mesela bir arkadaşımız var, Özce adını da hatırladım şimdi. Zaten onun yüksek lisans tezini ben yaptırıyorum. Otizmli insanlarla çalışmış yıllarca bir arkadaşımız bu. Şimdi farelere bakarak onların işte otistik olup olmayacağına dair bir yöntem geliştirmeye çalıştık. Bu yöntemi geliştirmeyi başardı. Bunu pratik hale getirmek için bir yazılıma ihtiyacımız var. Ne yapıyoruz o noktada? Bilgisayar ve yazılım mühendisliğiyle irtibat kuruyoruz. Kolayca bunu geliştirebilecek, bunu değerlendirebilecek bir yazılım olursa arkasından bunu bir programa dönüştürme ve bu programı patentini alıp tüm dünyaya pazarlama imkanınız da var mesela. Söylemek istediğim tam olarak da bu. Multidisipliner çalışma artık ön planda ve biz gerçekten de sözde değil, Üsküdar Üniversitesi'nde iyi bir multidisipliner çalışma ortamı var. Evet. Peki şunu da öğrenmek istiyorum. Öğrencilerden belli bir bölümü seçip başladıktan sonra bir diğer hani bölüm daha kendisine uygun gelirse oradan dersler alması mümkün dedik. Yani çap yapabiliyor ya da yan dal yapabiliyor. Bunlar için ortak derslerinin öncelikli olması gerekiyor. Yani bu konuda biraz daha detay verecek olursak ne kadar bir dönemi kapsıyor bu bir öğrencinin 4 yılı içerisinde okul bittiğinde, yani 4 yıl bittiğinde bitirebiliyorlar mı her ikisini? Şimdi şöyle bir yanlış anlaşılma oluyor orada maalesef. Bu bazı öğrencilerimizde vardı ama bunun artık önümüzdeki dönemde, hatta bu yılda ben çok azalacağını düşünüyorum. Öğrenci şöyle yaklaşıyor. Yani ben 4 yılda 2 tane diploma alacağım. Böyle bir şey yok. Ama bunun istisnaları olabilir. Çok zekidir, çok çalışkandır, notlarını çok yüksek tutabilir. Bu şekilde 2 tane bölümü bir arada 4 yılda çok çok düşük ihtimal ama bitirebilir. Fakat bunun en az 5 yıl süreceğini ben öngörüyorum. Yani 4 yıllık bir bölüm için söylüyorum. 2 tane 4 yıllık bölümü bitirmek isteyen bir öğrenci bir kere 5 yılı gözden çıkarması gerekir. En az 5 yıl. Ama hakkını vermek istiyorsa, bu 6 yıla da uzuyorsa bundan kaçınmaması gerekir. Çok defa öğrenci bir an önce bitirmek arzusu içerisinde işte hem bu bölümü hem o bölümü bitirme gayreti içinde ve bir an önce bitirmek için uğraştığında karşımıza şöyle bir tablo çıkıyor. Evet, 2 tane diplomayı alabilir. Ben öğrencilerime de böyle biraz nasihat ediyorum, biraz anlatmaya çalışıyorum. Dinleyenler oluyor, dinlemeyenler oluyor. Dinleyen öğrenci karlı çıkıyor bana göre. Şimdi tehlike şurada. Bir şeyi iyi öğreneceksiniz ya da ikinci bir şeyi onun üzerine koyuyorsanız
Evet. Birbirini destekleyecek şekilde kendinizi bir iki tık daha yukarı çıkaracaksınız. Ama siz bir şeyi iyi öğrenmeden ikinci şeyi de onun yanına yalap şalap koyduğunuz zaman ne onu ne onu öğreniyorsunuz. Evet. 2 tane diplomayla buradan çıkıyorsunuz, buradan mezun oluyorsunuz ama sahaya çıktığınız zaman hiçbir anlam ifade etmiyorsunuz. Bu kadar güzel bir CV'm var. Yani her şey kağıtta yazıldığı gibi değil iş hayatında. Ciddi işe alırken falan o büyük şirketler veya önemli kurumsallaşmış yerler sizinle ciddi sohbetler yapıyorlar, ciddi filtrelerden geçiyorsunuz. Zaten o filtrelerde direkt takılıyorsunuz. Yani kendinizi iyi yetiştirmemişseniz kendinizi gösteriyorsunuz. O yüzden iyi yetişmek gerekiyor. Bir fark olması aynen gerekiyor. Öyle. Çünkü en az 5 yılı gözden çıkarmak, hatta gerekirse bunu 6 yıla uzatmak gerekiyor yapacağınız işin önemine veya koyduğunuz hedeflere göre. Ben bir şey daha önerebilirim öğrencilere. Şimdi bu çap yapma işi bazılarına da ağır geliyor. Şimdi giriyor öğrenci şey yapmaya başlıyor, patinaj yapmaya başlıyor veya zorlanmaya başlıyor. Böyle bir durumda ben diyorum ki çocuğum sen şey yapma. İkisinden biri sana yük geliyor sırtına. Bırak yükünü. Şunu çok iyi öğren. Evet. Bunu çok iyi öğren. Bunu bitir. Öbür alanda git ya yüksek lisans yap ya yan dal yap. O daha iyi bir şey. Şimdi illa da zorlamak gerekmiyor ve her çocuğun, her öğrencinin kapasitesi, hepimizin kapasitesi aynı değil. Bazıları ben bakıyorum, bazı öğrenci çok yatkın oluyor. Hani 3. bölümü versen onu da halledecek. Ama bazı öğrenciye gerçekten yük geliyor. Yük geldiğini hissedip de ezildiğini hissediyorsa öğrenci bence bıraksın. Yani bıraksın ama elindekini çok iyi öğrensin. Evet, branşlaşsın. Tabii çünkü zamanı olacak. Ondan sonra yüksek lisans ve doktora yapma imkanı olacak. Yani yalap şalap öğrenmektense bir tanesi de yoğunlaşsın. Aynen öyle. Evet, teşekkür ederiz. Eklemek istediğiniz bir şey var mıydı tüm bu sorularımıza ilaveten? Bölümleri yine önümüzdeki günlerdeki Üsküdar'a gelirken programlarında tek tek konuşacağız zaten bölüm başkanı hocalarımızla da ayrıca. Evet, ekleyeceğim gene öğrencilere yönelik, eğer işte bizi izleme imkanları olursa, bu konuşmayı dinleme imkanları olursa ekleyeceğim tek şey, bir tekrar olacak belki ama bir özet yaparak kapatalım. Önce bir gelen kağıdı görsünler. Ne diyor? Kendi sıralamadaki yerleri Türkiye'de ne? Sonra bir tablo çıkarsınlar karşılarına. Bu sıralama içinde nerelere gidebiliyorlar? Sonra bunun içinde kendileri kendi gönüllerine göre bir sıralama yapıp daha sonra da tercih danışmanıyla konuşup geri dönüp son tercihi de kendileri yapsınlar. Gönülleri kuvvetli bir şekilde bir bölümü istiyorsa anne babalarını da fazla dinlemesin. Zaten bu tercih dönemi boyunca burada hocalarımız da üniversitedeler. Dolayısıyla hocalarımızdan da daha biz de buradayız. Yani siz ben de buradayım. Evet. Hepimiz buradayız. Dekanlığın da kapısı sonuna kadar açık. İster veliler olsun, ister öğrenciler olsun. Günün her saatinde, her dakikasında bizimle rahatlıkla görüşüp sorularını yöneltebilirler. Biz cevap vermek için buradayız zaten. Evet, çok teşekkür ederiz. Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun. Evet, Üsküdar Üniversitesi Mühendislik ve Doğa Bilimleri Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Sayın Tayfun Uzbay program konuğumuzdu. Fakülte hakkında kendisinden detaylı bilgiler alırken bir yandan da tercihler konusunda da görüşlerini aldık hocamızın. Bir programımızın daha sonuna geldik. Yarın yine saat 11, 11.30, 15 ve 15.30'da Üsküdar'a gelirken programıyla sizlerle birlikte olacağız. Şimdilik hoşça kalın, sevgiyle kalın.